le gîte du bûcheron. C'est le soir. Déposant pour l'instant sa cognée, le noble bûcheron, au seuil de sa maison, regarde la brunante assombrir l'horizon et faire en la forêt une sombre trouée. Des nocturnes frissons passent sur le feuillet. Chênes, cèdres, sapins, l'épaisse toison reposent. On croirait dans cet antre sans fond entendre pousser l'herbe et marcher l'araignée. Du sein des profondeurs, la voix des fraîches eaux monte avec le dernier ramage des oiseaux. Un silence infini s'étend au fond des brousses. Les bois semblent rêver. L'herbe ne bouge pas. Et sous la feuille, on croit reconnaître les pas de la divine nuit qui marche sur les mousses. Aux forêts gaspésiennes. Cependant que la lune argente les rivages, que la grève appelle à ses pieds les flots bleus, cependant que l'ennemi brunit les pâtirages et que les monts secouent dans le vent leurs cheveux, ô forêt qui chantiez au jour de ma jeunesse, dont la voix enchanta mon radieux printemps, forêt qui dominait comme une forteresse, de loin je vous revois, de loin je vous entends. Comme la mer, vous êtes belle et puissante. Votre vague s'étend autour des verts îlots. Vous portez l'infini dans vos branches géantes, et vous avez aussi vos chants et vos sanglots. J'écoute. Vous chantez. Vos bruyantes ramures pleurent, chantent, frémissent tout à la fois. Puis cet hymne grandit. Vos chansons, vos murmures sont un orgue grondant sous la voûte des bois. J'écoute. Vous chantez, forêt gaspésienne. Dans l'air tiède des soirs, vos souffles apaisés ont des gazouillements, des paroles humaines, de longs soupirs d'amour et des bruits de baisers. Ouais, c'est vous, ô forêt, mon vierge et sublime, que j'aime. Ouais, c'est vous, asile, profondeur. Vos contours ont grisé mon œil amant des cimes, et mon âme par vous s'imprégna de grandeur. Et quand, parfois, je songe à mes heures bénies, quand le passé renaît en moi, simple et vainqueur, je me rappelle encore vos saintes harmonies, et votre grande voix vient chanter dans mon cœur. Retour des bois. Comme le vent ployant les avoines en gerbe, et qui, folâtre, va de buisson en buisson. Comme l'oiseau joyeux égrenant sa chanson. Comme le papillon volant d'herbe en herbe. Nous partions le matin par un jour réchauffant, foulant l'herbe sauvage et le lierre et la ronce, le long des marais bleus où notre pied enfonce. Et ta main d'écolier tenait ma main d'enfant. Un ciel pur et léger dorait le paysage. Les plus petits ruisseaux semblaient des lacs d'argent. Et dans ces lacs, miroirs au teint clair et changeant, nous mirions tous les deux notre jeune visage. En ces recoins touffus qui semblent des berceaux, souvent nous faisions halte, épris de quiétude, et, pour calmer du jour l'ardente lassitude, nous buvions dans nos mains l'eau claire des ruisseaux. Bouleaux au teint de nacre, or moutons de marbre, bois féconds et cachés, tout nous était connu. Et quand nous nous effleurions des mains, leurs fils ténus, un long frémissement courait d'arbre en arbre. Ah, quelle bonne joie et quel plaisir c'était de revenir le soir en suivant la ravine, cependant que, jetant dans l'air sa voix divine, le lointain angélus au village tintait. Le soleil reculait, les monts devenaient roses,
Les parfums de la nuit montaient du vert sarment, et nous redescendions la côte, lentement, les bras chargés de fruits, de feuilles et de roses. Alors, subitement, passait devant nos yeux la chère vision, la vision très nette, d'une fumée au loin et d'une maisonnette où le charme du soir planait, silencieux. La chère vision d'une table massive où le repas frugal sur la nappe fumait, et de ce coin paisible et chaud où l'on dormait, dans un grand lit tout blanc qui sentait la lessive. Or, lorsque, réunis pour la 100e fois, nous veillions en famille, ainsi que c'est l'usage, nos habits, imprégnés des senteurs du feuillage, jetaient dans la maison la saine odeur des bois, et tandis que du soir les couleurs et les flammes drapaient notre foyer de magiques reflets, en cette heure sublime et grave, il me semblait que l'âme des forêts se mêlait à nos âmes. Le vieux pin, il n'est plus qu'un fantôme au milieu des sillons, et ses feuilles sur lui sont comme des haillons. Mais il fut grand et beau, jadis, dans sa jeunesse. Jadis, il fit passer, sous sa ramure épaisse, par les soirs attiédis, muet et langoureux, il vit passer, rêveur, les couples d'amoureux. Il a vu revenir du champ entre les saules, le moissonneur portant sa faux sur ses épaules, et ses fils, ruisselant de sueur harassés, boire au creux de leurs mains l'eau pure des fossés. De même, du côté des flots, il a vu poindre la barque, que d'or clair le soleil semble teindre. Du large, il entendit les vibrantes chansons des pêcheurs apportant leur charge de poissons. Il a vu des enfants, des filles et des femmes, au front pur, aux pieds nus, à l'œil brûlant de flammes, passer. Et maintenant, ils sont devenus vieux. Sur eux, tous a soufflé la brise des adieux. Le pain abandonné frissonne dans l'espace, et dans son deuil, il nous rappelle que tout passe, que tout décroît, que tout s'en va, que tout s'éteint, que bien vite le soir remplace le matin, que le plus beau jardin devient une hécatombe, que bientôt le berceau se change en une tombe, et sous la mousse grise dont il est vêtu, il nous redit « Te souviens-tu? Te souviens-tu » Le chevreuil. Un jour que je flânais avec mes jeunes sœurs, dans les ravins en friche et le bruyère en fleurs, soudain, nous nous trouvâmes dans un bois superbe, une immense forêt au sol tout vêtue d'herbe et de mousse. Le saule au feuillage léger, le merisier neigeux qu'on croit voir voltiger, l'ormeau, le noisetier, le thym, la marjolaine, l'érel au fil soyeux qui vole sur la plaine, le groseillier sauvage écrasé sous son fruit, le sureau, le pourpier et la belle de nuit, la fougère ajourée, les tremblantes mûres, l'arbuste aux 1000 fleurs, l'arbre aux 1000 ramures, le chêne gazouilleur, les petits bleuets bleus qui brillent dans la mousse ainsi que de 12 yeux, le lierre enlaçant aux fines ciselures, qui s'attache et qui met d'épaisses chevelures sur les épaules des vieux pins. Dans la forêt, tout poussait, tout chantait, tout riait à souhait, dans une paix auguste, heureuse et vénérable. Cet abîme effrayant, ce mystère adorable, faisait germer en nous un grandissant émoi. Notre cœur battait de bonheur et d'effroi. Or, de ce gouffre vert où la beauté fourmille, se rugissant tout à coup de l'épaisse charmille, un chevreuil apparut. Il s'arrêta, surpris, se cabra, redressa son cou flexible et gris.
Ébahi d'avoir fait découverte pareille, il leva le museau, tendit sa fine oreille. Le petit animal, au pelage argenté, parut vouloir s'enfuir d'abord, déconcerté. Mais il se ressaisit. Comprit-il notre joie? Un frisson parcourut sa fourrure de soie. Dans l'herbe, il raffermit son délicat sabot. Il se raidit, bien droit, semblant faire le beau. On eût dit que sa bouche essayait de sourire, qu'il nous aimait et qu'il cherchait à nous le dire. Et le chevreuil, les yeux pleins d'étrange ferveur, nous regardait d'un air souriant et rêveur. Mais il ne devait pas nous regarder longtemps. Trop rapides, hélas, furent ces 12 instants. Les branches, les rameaux et les feuilles sans nombre scintillaient, remuaient et gazouillaient dans l'ombre. L'animal épiait l'antre qui l'appelait, et sans doute, en son cœur, le cerf ainsi parlait. Retournez vite, enfant, ô toi qui vous espères. Le cerf est pour le bois et l'enfant pour la mer. Du mont, les derniers feux de la journée ont fui. Voyez, l'ombre du soir déjà tombe sur lui. Le crépuscule ami dort comme une moire, le lac silencieux où je descendrai boire. Et la lune, sa sœur, du bosquet émergent, secoue au bord du ciel sa mantille d'argent. Retournez vite, enfant, à la maison chérie. Laissez-moi ma forêt avec sa rêverie. Laissez les bois vivre leurs rêves heureux. Ces jarrets impatients s'entrechoquaient entre eux, et, faisant remuer les feuilles comme une onde, d'un bond, il disparut dans la forêt profonde. Au seuil de la forêt. Au seuil de la forêt ainsi qu'au seuil d'un temple, j'écoute, recueilli, ému, et je contemple ces colonnes, ces arcs, ces fresques, ces donjons, ces cierges qui, soudain, s'allument dans les joncs, ces vieux chênes au dos tout couverts de lierre, qui méditent, qui sont courbés comme en prière, et ces jeunes bosquets, frêles adolescents, qui vers Dieu font monter leur rustique encens. La forêt est un temple, et l'arbre en est le prêtre. L'érable, le bouleau, le peuplier, le hêtre, le cèdre, le grand pin au tronc lourd et noueux, sont des officiants aux habits somptueux. L'arbre est pieux. Il a dans ses vertes ramures des bruits d'ailes. Il a du chant dans ses murmures, et, comme torturé d'un mal spirituel, dans ses gestes, il a des élans vers le ciel. Des forces, des lueurs circulent dans ses antres. L'arbre est l'officiant, les oiseaux sont les chantres. Ramiers, moineaux, pivers, alouettes, pinsons, ceux des sombres ravins, comme ceux des buissons. Fauvettes, rossignols, alouettes, mésanges, chantent en imitant le cœur lointain des anges. Et quand une tempête éclate sur les monts, courant, criant, hurlant comme 1000 démons, quand le vent fait plier l'arbre dans les ravines, les bois grondent ainsi que des orgues divines. Et dans cette ombre immense où l'éternel se meut, je crois entendre, au loin, la grande voix de Dieu. L'avenir. Un jour, chère forêt, tel est votre avenir, vous verrez arriver chez vous les émissaires,
des profanations que l'on dit nécessaires, hélas, et ce sera votre heure de mourir. L'argent, le capital qu'il faut faire fleurir, voilà notre œuvre. Adieu les antres, les clairières, adieu l'arbre pensif, adieu forêt, bruyère, où l'aigle aime à voler et le cerf à courir. Pour que l'on vive, il faut que la montagne meure, que rien de primitif ici-bas ne demeure. Ces hommes, aux forêts, voilà ce qu'ils diront. Puis, alors, sans pitié, sera votre prière. Ils jetteront sur vous leur hache meurtrière, et je souffre déjà du mal qu'ils vous feront. La ronde sous les bois. Je vous vois, sous l'ombre tremblante, d'un bois rustique fouillis, troupe joyeuse et turbulente, petite fille du pays. Vous dansez, frêles et gentilles, et par la main vous vous tenez. Dansez, belle petite fille, dansez, tournez, tournez. Dans la lumière jaillissante, et lors des grands bois reverdis, vous passez, rondes éblouissantes, dans la paix des soirs attiédis. Vos fronts baignés de clair de lune et de feuillage couronné. Dansez, belle petite brune, dansez, tournez, tournez. Comme vous, j'ai dans ma jeunesse des rondes autour des buissons, des danses parmi l'herbe épaisse et des babilles et des chansons. Comme vous, troupe vagabonde, je connus ces jours fortunés. Dansez, belle petite blonde, dansez, tournez, tournez. Allez, oui, dansez à la ronde, petite fille aux 12 yeux, car hélas, trop tôt en ce monde, s'envolent les instants joyeux. L'été mourra dans les charmilles, et la rose à vos fronts fanés. Dansez, belle petite fille, dansez, tournez, tournez. La route. Le chemin qui contourne le Gaspésie sera ouvert aux automobilistes vers le milieu de l'été. Les journaux. Vous voilà donc vaincu, Grandmont, roc souverain, cap divin. Vous rêviez, tels des jeux antiques, près des flots, mais brisant vos rêves poétiques, le progrès a rompu vos épaules d'airain. De partout, pour jouir de ton charme marin, ô mon pays, viendront les passants exotiques, et ceux dont la pensée a des goûts romantiques s'extasieront devant ton horizon serein. Les autos passeront avec exactitude sur le fait des caps où vit la solitude, et le regard artiste aura beau s'exalter. Mais, tandis que nos pieds broieront la feuille tendre, moi je croirai, sous les verts feuillages, entendre l'âme vierge des bois, dans l'ombre sanglotée. L'oiseau des bois, souvent je te revois encore, je te revois et je t'entends, dans ma pensée, oiseau sonore qui revenait chaque printemps. Bel enchanteur de ma jeunesse, comment pouvais-je t'oublier, toi qui mettais mon cœur en liesse, toi qui chantais dans le hallier. Penché au bord de ma fenêtre, où l'œil plongeait dans le lointain, je savais te reconnaître et te saluais de la main. D'où venais-tu? De quelle sorte étais-tu donc? Grive ou pinson? Étais-tu jeune ou vieux? Qu'importe.
car je t'aimais pour ta chanson. Dès que la terre découverte offrait au soleil ses penchants, juché sur une branche verte, tu reprenais les mêmes chants. De chanter, tu devenais ivre, ton petit cœur en semblait lourd, l'ivresse, l'extase de vivre, gonflait ta gorge de velours. Tu chantais, un rêve sublime mettait le feu dans ton gosier, tandis qu'à la mer, vaste abîme, voguait le bateau printanier. Le papillon multicolore fuyait le coteau rembruni. Tu chantais encore, ton chant montait vers l'infini. Mais hélas, ta chanson jolie, cri du cœur, suprême tourment, s'imprégnant de mélancolie, devenait triste, infiniment. Hélas, tu ne pouvais décrire ton rêve si vibrant, si haut, et ta chanson, joyeux délire, agonisait dans un sanglot. Ô frère, ô chantre des ravines, mon vers est semblable à ta voix. Les rimes, les chansons divines viennent expirer à mes doigts. Tantôt c'est Tercet que voient naître mes yeux à leur tâche rivée. Mon âme ne peut reconnaître les poèmes qu'elle a rêvés. Nul rythme ne peut vous décrire, sublime tourment de l'esprit. Et les vers qu'on rêve d'écrire sont plus beaux que ceux qu'on écrit. Ah, c'est en vain que je m'enflamme. Hélas, je le sais, désormais. Ce que j'ai de plus beau dans l'âme, nul vers ne le diront jamais. Chantons quand même, oiseau, mon frère, chantons dans un rêve pareil, car le chant nous est nécessaire, comme la plaine le soleil. Chantons tandis qu'avril étale ses bourgeons, ses parfums troublants, que notre beau rêve s'exhale dans la tristesse de nos chants. Chantons, que notre voix s'élève vers le firmament comme un flot, puisque toute jeunesse est brève, puisque tout chant n'est qu'un sanglot.